Anij. Anij, aolep nōbar im utiej rej ñan kwe ilo raelepen rainin, Anij. Ṃokta jān am wōnṃaanḷọk, Anij, kōmij jar Irooj bwe kwōn clear e būruōm ilo raelepen rainin. Kōkāāl jetōb ko aṃ, Anij. Kōkāāl men otemjej ilo kōm, Anij. Kōṃṃan bwe kōmin meḷọkḷọk men otemjej, Anij, ilo am itok ṃaan mejaṃ, Anij. Irooj, kōmij kaṃṃoolol eok kōnke kwōj juon Anij eṃṃan. Kwōj juon Anij in iọkwe, kwōj juon Anij eo ejouj, Anij. Anij eo ear ba eban meḷọkḷọk kōm, Anij eo ear ba eban likūt kōm bwe kōmin make iaaṃ. Anij eo ear ba eban likūt armej ro aṃ bwe ren make iaer, Anij. Irooj, kōmij kaṃṃoolol eok ilo rainin, Anij. Irooj, kōmij kaṃṃoolol eok, Anij. Irooj, kōmij ri-ṃuri ñan eok, Anij. Irooj, men eo kōmij lewōj ñan kwe ilo raelepen rainin ej būruōm, Anij. Irooj, ilo am naaj nōbar eok, Anij. Ilo am naaj nōbar eok im kautiej eok kōn al kein kōm naaj al kake, Anij. Irooj, Jetōb Kwōjarjar, kwōj ruwainene. Lotok armej rein aṃ ilo raelepen rainin. Jetōb Kwōjarjar, kwōn lotok kōm. Iien in ej aṃ, Jetōb Kwōjarjar. Kaanemkwōj jān dik ñan rūtto, Anij. Kaanemkwōj kōm ilo raelepen rainin. Ajewōj media, Anij, ajewōj music, Anij. Ajewōj ro ren ijin bọọb ilo service in, Anij. Irooj, kōṃṃan bwe live in aṃ, Anij, Irooj. Kōmin tōpar ro im rej jenjeḷā kōn lọmọọr eo aṃ, Anij. Kōṃṃan bwe en clear naan eo aṃ, Anij. Ilowaan armej rein roñjake naan eo aṃ, Anij, Irooj. Irooj, kōjeraaṃṃan kōm ilo etaṃ Jisōs. Kōjeraaṃṃan karijeraṃ, Anij. Eo enaaj deliver e naan eo aṃ, Anij, ilo raelepen rainin. Kōṃṃan bwe kōmin kōpooj būruōm im roñjake ta eo kwōj pojak in kōnono ñan kōm. Ilo etaṃ Jisōs, im aolep ren ba ippān doon, amen. Koṃro ke reiwōj ñan armej eo turuṃ bwe Anij en kōjeraaṃṃan eok? Come on. Reiwōj ñan neighbor ṇe aṃ, jab ālikin neighbor eo aṃ. Kwaḷọk ad iọkwe doon ilo raelepen rainin. Anij ej Anij in iọkwe, amen. Eñin aṃ kōṇaan bwe laḷ in en maroñ lo eok, laḷ in en jeḷāḷọk eok im iọkwe eok. Im kūr ñan etan, kwōn ṃakūt ioon naan eo bwe ña o, iaan eṃ ko. Come on, eñin aṃ kōṇaan. Eñin aṃ kōṇaan bwe laḷ in en maroñ lo eok, laḷ in en jeḷāḷọk eok im iọkwe eok. Kūr ñan etan, kwōn ṃakūt ioon aolep laḷ, ñan bwe ña ij iaan eṃ ko, o iaan eṃ ko. Eṃōj aṃ anjọ jān jerọwiwi, roḷọk jān men ko an laḷ in, būruō ej jañ, ta ej laḷ ṇe, bar kotak ḷọk jān lep eo, laḷ in in likūt kwe iṃaan, būruō ej jañ, ta ej laḷ ṇe, ta ej laḷ ṇe. Ta ej laḷ ṇe. Come on, eñin aṃ kōṇaan. Eñin aṃ kōṇaan bwe laḷ in en maroñ lo eok, laḷ in en jeḷāḷọk eok im iọkwe eok. Kūr ñan etan, kwōn ṃakūt ioon aolep laḷ, ñan bwe ña ij iaan eṃ ko, o iaan eṃ ko. Eṃōj aṃ anjọ jān jerọwiwi, roḷọk jān men ko an laḷ in, būruō ej jañ, ta ej laḷ ṇe, bar kotak ḷọk jān lep eo, laḷ in in likūt kwe iṃaan, būruō ej jañ, o ta ej laḷ ṇe, ta ej laḷ ṇe. Hallelujah. Ta ej laḷ ṇe. Kaanemkwōj eō. Kwōj kaanemkwōj eō. Ij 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 kaanemkwōj eō. im Anij, kaanemkwōj eō. O ej kaanemkwōj eō, ej kaanemkwōj eō, ej kaanemkwōj eō, ej kaanemkwōj eō. Eṃōj aṃ jouj in jerọwiwi, roḷọk jān men ko an laḷ in, būruō ej lañ, ej lañ ḷe. Bar kotak lemḷọk jān lep eo, laḷ in ej likūt kwe iṃaan, būruō ej lañ, ej lañ ḷe, ej lañ ḷe. Ej lañ ḷe. Come on, jouj maroñ ke bar aolep doon, ej kaanemkwōj eō. O, ej kaanemkwōj eō, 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 o, ej kaanemkwōj eō, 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 ej kaanemkwōj eō. Eṃōj aṃ jouj in jerọwiwi, roḷọk jān men ko an laḷ in, būruō ej lañ, ej lañ. Kotak lemḷọk jān lep eo, laḷ in ej likūt kwe iṃaan, būruō ej lañ, ej lañ ḷe, ej lañ ḷe. Hallelujah. Ej lañ ḷe. Ikōṇaan laṃōj ilo toḷ ko reutiej tata, aṃ jouj ebwe ñan eō, aṃ jouj eban. Come on, tūriaṃo. Tūriaṃo ej ḷoore eō, aṃ jouj ej uññūr eō, aṃ jouj ej ḷap ñan eō. Ikōṇaan laṃōj ilo toḷ ko reutiej tata, aṃ jouj ebwe ñan eō, aṃ jouj eban bōjrak. Tūriaṃo ej ḷoore eō, aṃ jouj ej uññūr eō, aṃ jouj ej ḷap ñan eō. O, inaaj ankill ke, o Anij eṃṃan, inaaj ep kōn ke, Anij eṃṃan, inaaj laṃōj kōn ke, Anij eṃṃan, ej eṃṃan ñan eō. Inaaj ankill ke, Anij eṃṃan, inaaj ep kōn ke, o Anij eṃṃan, inaaj laṃōj kōn ke, o Anij eṃṃan, ej eṃṃan ñan eō. Ejjeḷọk juon enaaj kepake tok eō ilañ in nuuṃ. Kōn jeḷā kein ṃool eo ear koṃtok eō, im maroñ ñan meram, aṃ jouj ej ḷap ñan eō. Come on, ejjeḷọk ear bōktok eō. Ejjeḷọk juon enaaj kepake tok eō ilañ in nuuṃ. Kōn jeḷā kein ṃool eo ear koṃtok eō, im maroñ ñan meram, aṃ jouj ej ḷap ñan eō. O, inaaj al kōn ke, Anij eṃṃan, inaaj ep kōn ke, Anij eṃṃan, inaaj laṃōj kōn ke, Anij eṃṃan, ej eṃṃan ñan eō. Inaaj al kōn ke, o Anij eṃṃan, inaaj ep kōn ke, Anij eṃṃan, inaaj laṃōj kōn ke, Anij eṃṃan, ej eṃṃan ñan eō. Būruō ej al ñan eō, būruō ej keememej bwe Anij eṃṃan, o Anij eṃṃan. Būruō ej keememej, būruō ej aikuj eō, o Anij eṃṃan, o Anij eṃṃan. Come on, būruō ej al ñan eō, o būruō kōjeañ ñan eō, inaaj jar kōn ke, O Anij eṃṃan, inaaj jet kōn ke, O Anij eṃṃan, inaaj lōbōj kōn ke, O Anij eṃṃan, ej eṃṃan ñan eō. Come on, hallelujah. Oh, aet, būruō ej al ñan eok. Būruō ej nōbar eok Anij. Būruō ej nōbar eok Anij. Būruō ej al ñan eok Anij. Hallelujah. Eṃṃan, jouj im bar al ippān doon. Būruō ej al ñan eok. Būruō ej keememej. Anij eṃṃan, Anij eṃṃan. Būruō ej nōbar eok. Būruō ej nōbar eok. Būruō ej aikuj eok. Būruō ej aikuj eok. O Anij eṃṃan, Anij eṃṃan. Būruō ej al ñan eok. Būruō ej al ñan eok. Aikuj eok. O Anij eṃṃan, Anij eṃṃan, būruō ej nōbar eok, būruō ej aikuj eok, O Anij eṃṃan. Come on, jouj im kautiej Anij. Lelōñḷọk peim, jouj im kautiej Anij. Jetōb Kwōjarjar, koṃṃool. Ij roñ ainikien an ijero ijo ilañ. Ej al juon al ekōlaḷo. Ri-jeḷā kwōjarjar, kwōjarjar, Lamb eo an Anij. Ij roñ ainikien an ijero ijo ilañ. Ej al juon al ekōlaḷo. Ri-jeḷā kwōjarjar, kwōjarjar, Lamb eo an Anij. O ij roñ ainikien an ijero ijo ilañ. O ri-jeḷā juon al ekōlaḷo. Juon Anij eo ekabwilōñlōñ. Ej juon Anij eo ekabwilōñlōñ. Ekajoor im ḷaak jerbal ko an kabwilōñlōñ. Ej juon Anij eo ekabwilōñlōñ. Ej juon Anij eo ekabwilōñlōñ. Ekajoor ko an rekabwilōñlōñ. O, juon men eṃṃan, juon men eo aiboojoj, atartar ioom Irooj Jisōs. Bwe ewōr aṃ aenōṃṃan ippān Jisōs, atartar ioom Irooj Jisōs. Atartar, atartar, enjeḷọk jorrāān enaaj waḷọk. Atartar, atartar, atartar ioom Irooj Jisōs. Ri-wōj ñan neighbor ṇe aṃ im ba Anij eṃṃan. Ri-wōj ñan neighbor ṇe aṃ im ba Anij eṃṃan. Ri-wōj ñan neighbor ṇe aṃ im ba Anij eṃṃan. Lañlōñ an Irooj ej aō kajoor. O, ri-wōj ñan neighbor ṇe aṃ im ba Anij eṃṃan. Ri-wōj ñan neighbor ṇe aṃ im ba Anij eṃṃan. Ri-wōj ñan neighbor ṇe aṃ im ba Anij eṃṃan. Lañlōñ an Irooj ej aō kajoor. O, hallelujah. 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 Lañlōñ an Irooj ej aō kajoor. Ri-wōj ñan neighbor ṇe im ba Anij eṃṃan. Ri-wōj ñan neighbor ṇe aṃ im ba Anij eṃṃan. Ri-wōj ñan neighbor ṇe aṃ im ba Anij eṃṃan. Lañlōñ an Irooj ej aō kajoor. Hallelujah. Amen. Maroñ jijet kōtdọọn. Jekdọọn bōk ñan karuwainene ro rej kab kein kajuon in aer kobatok ilo iien kabuñ kein. Ej kab ṃaanje in aṃ kobatok jouj im lelōñḷọk peim ilo kwōj pād ie. Hallelujah. Eḷap aolepen ṃōj ej pād ie, kaṃṃoolol eok kōn aṃ kar kobatok. Ak aolepen, o, juon, juon. Lelōñḷọk peim. Elōñ ke? Im kaṃṃoolol ajri rein nejim rej itok jān Hawaii. Im ikōṇaan bwe kōj leḷọk bwe jen kile ñan er. Kaṃṃoolol Irooj, Anij eṃṃan. O, jouj leḷọk karuwainene eo an Arkansas. Juon, ruo, jilu. Anij en kōjeraaṃṃan kōj aolep ro im rej tuning in, kwōn ṃool kōn aṃ kobatok ilo live in ilo kajjojo Sunday otemjej. Eñin ej live eo ñan Springdale, King Springdale, ilo aolep Sunday, 12 awa jimattan. Im jab meḷọkḷọk ilo jota in ej King's Marshallese live ñan aolep eklejia kein ilo peḷaakin Amerika barāinwōt, include Ṃajeḷ im Hawaii. Ekwe, erkein ej naan in kōjjeḷā ko jouj im lale ilo screen in. Iọkwe, eta in Deacon Bernie, koṃṃool im kwōlukkuun ruwainene ilo aṃ kobatok ippān King Springdale. Ijo jej eñjake mour ippān armej, kajoor im wōn. Im ñe ej kab juon kōttan aṃ kobatok, kwōmaroñ scan e QR code in ak text e KAL ñan 479-888-2351 ñan aṃ bōk meḷeḷe ko reḷapḷap. Im kwōpojak ke ñan aṃ roñjake kōjjeḷā kein renaaj bōk jikier ilo allōñ in? Ewōr ruo iien prayer meeting rej bōk jikier, 5 awa ñan 6 awa jibboñ ilo Housing End ak 8 ñan 9 ilo main sanctuary. Ewōr weekly service ko ñan aolepen baaṃle eo aṃ. Kobatok Jabōt Ilaḷ im celebrate Father's Day. June 24 raan ej kōṃṃan baptize ko im picnic eo ad. Iọkwe ñan aolep. King's Youth ej kōṃṃane juon fundraiser im jej aikuj aṃ jipañ. Ñe kwō kōṇaan volunteer, iwōj ñan ijeṇe rej ba Next Step Table im sign up. Koṃṃool, im Anij en kōjeraaṃṃan. Erkein ej ṃakūtkūt im kōjjeḷā ko rej bōk jikier jān iien ñan iien. Ñan meḷeḷe ko reḷapḷọk ak kwōj kōṇaan bōk kuṇaaṃ, kwōmaroñ iwōj ñan Next Step Table ṇe ak www.kingmarshallese.com. Koṃṃool tata im Anij en kōjeraaṃṃan kōj wōj. Wāween kilen leḷọk ej kab pidodoḷọk ñan kwe ilo aṃ leḷọk online. Eñin ej kilen, visit kingsmarshallese.com/leḷọk. Ñe ejjab, text e ñan KC Springdale Mar ñan 777-9777. Click e link ṇe im follow e step kaṇe ilo screen ṇe. Likūt joñan amount eo kwōj leḷọk. Kāālōt juon iaan option kein, juon ṃōttan joñoul, tithe, ak daily seed. Koṃṃool kōn aṃ bōk ijo kuṇaaṃ, Anij en ḷapḷọk an kōjeraaṃṃan eok. Amen, amen. Jen kaḷalọk rainin. Rainin ak ilo allōñ in ej ekkā ñan jeṃḷọk. Jej reibaḷọk ñan conference in ad. Im enaaj kōṃṃan ilo July, aolep ren ba July. July enaaj jinoik ippān youth ilo 12 raan, eṃṃan? 12 raan ej jinoik youth. Ilo jibboñ enaaj ñan leadership training ñan aolep King's Youth Leader. Im ilo jota enaaj kōpeḷḷọk eo aer ilo jota in Wōnje ṇe. Taije enaaj bar youth, ñan youth, Bōḷaide bar youth, im Jādede ṇe, ej Jādede raelep ej kōjjeṃḷọk eo aer. Im aolep ren ba Jādede jota. All right, Jādede jota. Jouj jenaaj kōṃṃane reunion eo an eklejia kein. Aolep renaaj kobatok, im kajjojo region kein renaaj bōktok, kajjojo ṃōñā ko renaaj bōktok, im renaaj serve ilo aolepen raan ṇe, jān 12 leḷọk ñan 8, 7 jimattan ej jino service ilo Rodeo Stadium eṇ. Im enaaj wōr juon tent ijin, im jouj enaaj wōr entertain ko jān eklejia kein rej itok, renaaj itok im entertain iien kein. Im barāinwōt jej reiṃaanḷọk bwe enaaj juon iien eo me enaaj lukkuun kaitotok limo, reunion an King's Marshallese. Im kōtmān eo in ej 5,000 armej ilo aer naaj kobatok ilo summer in. Ej juon crowd kileplep, emaroñ dik nōṃba in, ak enaaj juon nōṃba eo eḷap. Rikaki ro jined im jemed renaaj pād ippād, Global Senior Pastor Doctor Morocco and Pastor Colleen. Im barāinwōt president eo an eklejia kein, Pastor Josh, enaaj bar pād. Im following, enaaj ilo raan in Ṃande ṇe, ej kōjjeṃḷọk eo ad, Jabōt ṇe enaaj service, ruo service, juon in jibboñ, juon in jota, im Doctor Morocco enaaj itok im kōjjeṃḷọk, ña inaaj kōjjeṃḷọk ilo raan in Ṃande, 10 awa jibboñ. Im celebration eo an eklejia kein enaaj kōṃṃan ilo raan in Ṃande. Amen. Ekwe, erkein kōjjeḷā ko, jab meḷọkḷọk bwe ewōr register, ewōr register ñan conference in. Wūnin register kein ej ñan support e ajri rein nejid, im barāinwōt aolepen ṃōñā kein me jej kōpooji ñan iien in. Im juon baaṃle ej $25. $5 enaaj ilọk ñan ippān youth, joḷọk bōd, ñan ajri, im $10, $20 enaaj itok ñan ṃōñā im aolep jerbal ko jet. Amen. Amen. Eṃōj, ikōṇaan joḷọk aō bōd ippān aolep ro im raar camp ilo wiik in, bwe kōn an wōt jouj ad jab maroñ in karreo im kōṃṃane ta ko jej jañin kar kōṃṃani. Ak jej reiṃaanḷọk ñan bar juon iien ilo ad kepaak tok raan ṇe, ilo ad naaj bar rọọltok bwe jen naaj itok im karreoik iturin ṃwiin kōpooje, unoke, im kōpooje ñan itok in an aolep armej rein ro rej itok ñan ad kōn join. Amen. Men eo juon, ilo naaj aolepen Jabōt kein ṃaanḷọk, jenaaj bōk offering. Im ewōr ruo, ewōr juon envelope eo im offering in ej jerbal ñan e, im aolep eklejia kein rainin eṃōj aer ijjino, iar ijjino ilo Maui, im envelope kein juon ej $100, im ruo ej $50. Ñe irooj ej kōnono būruōṃ kōn nōṃba kein, ekwe, eḷap ad aikuji contribution eo aṃ ñan conference in ad. Jej fall short wōt ilo ṃakūtkūt kein, im jeban wanlōñḷọk, jej aikuj wōnṃaanḷọk im kōttōbalbal ko kein bwe jen maroñ in pād im accommodate aolepen aikuj kein an conference in. Amen. Kwōpojak kein ioon likao im jiroñ rein, kwō kijoñ jar kake er, im family kein nukur ro rej pojak in kobatok ilo summer in. Eñin kwō jab alikkar ke jej aikuj bōkḷọk conference in ñan bar juon jikin. Ewōr jete ej ṃōṇōṇō bwe ej pojak in ioon elōñ ro renaaj kobatok? Amen. Amen. Ekwe kaṃṃoolol Irooj ilo jibboñōn in rainin kōn kōjjeḷā jejjo kein. Ak ikōṇaan encourage eok ilo jibboñōn in, ilo ad kōpooj būruod kōn daily seed eo ad. Daily seed ej seed eo ak ine eo kwōj katōke. Im ñe kwōj katōke, ta eo kwōj 11 jebta im 24 eoon. Jabōn Kōnnaan, 11 jebta im 24 eoon. Aolep ren riit ippān doon, mejje. Jet armej rej jab dāpij ṃani ko aer, ak rej ṃweiieḷọk wōt. Ak bar jet rej dāpij wōt ṃani ko aer, ak rej jerataḷọk wōt. Kāālōt in ej aṃ. Amen. Jej aikuj ke bwe jen kōṃṃane? Aet, ñan ad katōk ine in bwe en maroñ itok ro nukud im rej jañin jeḷā kōn lọmọọr. Amen. Eñin unin Jisōs ear ba ilo bok in Jerbal, ej ba koṃwin ilọk im kwaḷọk gospel eo ilo bok in Matu. Ej bar kwaḷọk ilo 28 jebta. Koṃwin ilọk im peptaij er ilo etan Jemān, Nejin im Jetōb Kwōjarjar. Amen. Eṃōj bwe jen maroñ in tōpar armej, jej aikuj in tōpar er ilo ad ekkat ine. Kaṃṃoolol Irooj, ewōr ruo wōt armej rej ba amen. Ij ba bwe jen tōpar armej, jej aikuj ekkat ine. Ej ba jet armej rej dāpij ṃani ko aer, rej jab dāpij ṃani ko aer, ak rej ṃweiieḷọk wōt. Ilo bar juon wāween, free. E free. Eḷapḷọk aṃ leḷọk bwe kwō jaje ta eo Anij ej kōṃṃane. Eḷapḷọk aṃ leḷọk bwe koñak ewi wāween an Anij kake. Eṃōj jej kōnono kōn, jej deal kōn soul. Ilo kakadede in an daily seed ak ine eo jej katōke, ej an armej. Im ta? Wānōk im kōjeraaṃṃan. An armej bwe ren itok ñan lọmọọr, im ñe Kwōnaaj kōṃṃan bwe ren itok ñan lọmọọr, mour in wānōk enaaj bōk jikin ilo mour eo aṃ. Ej kwaḷọk kōn juon compassion ilo kwe. Āinwōt an kar Jisōs compassion kōn kōj. Amen. Im eñin men eo jej kōttōpare bwe jen maroñ in tōpar ro im rej jañin jeḷā. Kwōj jijet ijeṇe kwōj jijet ie kōn juon eo ear katun eō. Ij ba kwōj jijet ijeṇe kwōj jijet ie kōn juon eo ear katun eō. Baj imagine, kōjro oktak jān doon, ia ko kōjro ej itok jāni, ak baj ṃōn lale ṃōk kajoor in men in ine. Ejjeḷọk kar kōjatdikdik kab kōtmāne bwe jen kar itok ñan ijin. Ña iar ḷōmṇak bwe ña ij pād wōt ilo Hawaii. Ejjeḷọk aō ḷōmṇak in itok ñan Arkansas. Ak jān Arkansas, jej tōpar aolepen state kein ilo Amerika in. Ej itok wōt jān aṃ ekatun e. Amen. Baj ṃōn lale ṃōk juon jikin eo me ejjeḷọk rej jab kat ie. Ejjeḷọk jabdewōt. Kwōjeḷā ta ko rej bōk jikier? Mar wōt. Mar ej itok im take over. Im eḷak take over, kwōnaaj ṃōñā jān ia? Ejjeḷọk juon kwōnaaj maroñ ṃōñā jāne. Eṃōj, kōjro ej aikuj ekkat. Kwōḷak ekkat, eḷak eddek, eḷak wōr, kwōj ṃadṃōd. Amen. Rainin, kōn aō kar ba aet im ekatun e, ña ij ṃadṃōd koṃwōj aolep. Amen. Ña ij ṃadṃōde ta in ña iar jab tōmak bwe in kar tōpare. Im rainin jenaaj bōk daily, eñin ej daily seed. Ak in eo jej katke. Ro im rej pād ilo online, ewōr wāween leḷọk ko im rej pād ilo screen ṇe aṃ. Ñan rein ilowaan ṃwiin, ekwe lelōñḷọk wōt peiṃ ijo kwōj pād ie, im ajri rein renaaj lewōj juon aṃ envelope. Eñin ej seed eo ad. Ikōṇaan bwe kwōn je ilo envelope ṇe. Kwōjeḷā ke envelope ṇe ej kōmij jar kake. Je ilo envelope ṇe ta ṇe, ta eo kwōj aikuji. Ta eo kwōkōṇaan bwe Anij en kōṃṃane ñan kwe. Ejjeḷọk men in rūkaki emaroñ kōṃṃane. Men eo ijeḷā in ej jar. Kōnke jar ej kōpeḷḷọk wūntō in lañ. Amen. Hallelujah. All right, jutak ijo kwōj pād ie. Ke ear wōt inne ña ij lukkuun lo an etal ṃwiin im deḷọñtok dān ilowaan ṃwiin. Im jej aikuj kadedeḷọk project in. Ikōṇaan bwe kwōn jipañ kōm jar kōn project in. All right. Jen jar. Irooj, kōmij kaṃṃoolol eok im kōmij nōbar eok aolepen project in im barāinwōt kajjojo soul kein rej jañin itok ñan lọmọọr. Kōmij jar rainin bwe Irooj Anij kwōn kwaḷọk aṃ aiboojoj. Ña ij jar bwe Irooj en bwe, Irooj, ñan ta kein kōmij aikuj in kōṃṃani. Floor in ej aikuj in dedeḷọk turin ṃwiin Irooj, tank kein iturin ṃwiin bwe ren dedeḷọk. Irooj Anij, ijin jikin ajri Irooj. Kōmij jar. Irooj, ij jar kōn educational building in Irooj Jisōs. Irooj, ña ij jar bwe Irooj kwōj door ilo būruō bwe ña in jino jar kake men in, im ij jar im jino plant seed rainin kōn ta in ej bōk jikin Irooj. Kwōn kwaḷọk aṃ aiboojoj. Ij kaṃṃoolol eok kōn ta in kwōj kōṃṃane im ej bōk jikin. Ilo etaṃ Jisōs, koṃṃool wōt. Im aolep ren ba ippān doon, amen. Jouj im leḷọk. Amen, amen, amen. Elōkḷọk Baibōḷ eo aṃ ñan 6 jebta in bok in Matu. Ilo ad kōpooj būruod kōn 1 ṃōttan 10 im joortak ko jet. Jenaaj lale 19 im 20 eoon. Eñin ej ijo jej kōjenolọke im ej ilọk ñan Irooj. 10%. Aolep ren ba 10%. Ta eo kōjeañ ar kōṃṃane kōkein ḷọk, ej ilōñ in 10%. Meḷeḷein, bwe jerbal eo an 10% ej kōpeḷḷọke. Jerbal eo an ekkatine ej bwe kwōn ṃadṃōde. Ta eo Anij ej kōpeḷḷọke, bwe kwōn ṃadṃōde. Amen. Ña ij lo an Anij lukkuun kwaḷọk jekjekin leḷọk im bōke. Give and receive. Ñe kwōnaaj leḷọk kwōban loe. Ebajjeet kōnke ej an owner. Ak ñe kwōnaaj ekkat kwōnaaj ṃadṃōde. Ebajjeet kōnke aṃ. Bar juon. Ñe kwōnaaj juon ṃōttan 10, kwōban bōke. Roñjake men in. Juon wōt men in ej kōṃṃane ej kōpeḷḷọk opportunity. Ej ba window ko ilañ renaaj peḷḷọk ñan eok im kōmeramR im jeraaṃṃan otemjej. Ij et kōjro jar kōn jeraaṃṃan ke eṃōj arro jeraaṃṃan. Ro rejjab jeraaṃṃan im rejaje kōn jeraaṃṃan kōnke reñak Anij. Ewōr jete ej riiti naan kein an Anij im meḷeḷe kōn kingdom an Anij? Kwōjeḷā riiñ ṇe me ilo peiṃ? Riiñ ṇe ej apar men kaṇe ilo lañ. Apar. Joor in pillar an building. Ej ba ruby, aolep men ko raorōk ilo laḷ in, kwōnaaj etetal ioer. Ilo bok in Revelation ej ba. Eñin ej Jerusalem eo Anij ej kōpooje ñan kwe. Eñin joñan an Anij ṃweiie. Ejjeḷọk ñūr-bōktak ilowaan ba men in, ñe kwōnaaj pokake inaaj kōpeḷḷọk window ko ilañ. Bōtaab bwe kwōn receive kwōj aikuj in ekkat. Come on. Ej ba koṃwin jab arōk, aolep ren ba arōk. Ṃweiuk ko ñan koṃ ilaḷ in. Etke ej ba ijin? Ijo itok im bōjrak, kōjro bōjrak in. Unin arro jab increase leḷọk ko arro, kōjro jab jeḷā ke Anij eṃweiie. Juon wōt men kōjro pād ie, arōk. Ṃweiuk ko ñan koṃ ilaḷ in. Ijo im dile rej kọkkure im rūkọọt rej rupe im kọọti. Ña ijaje ewōr jet iaami ñe jeḷā ta in dile. Ak ñe ej wōr kōj ko, men in ej pād ilo lọmeto. Rej ba bug in lọmeto. Āinwōt ṇam ilo āne. Eṃōj, ñe ej wōr kōj ko killep ko meto aer pepe ilo lọmeto, men in ej itok im eddāp ie. Im kwōjeḷā ta eo ñe eṃōj an eddāp ilo juon jikin, enaaj pejlọk irajet. Jekdọọn Joñan an men in pen im kilep, ak enaaj pejlọk ijjuweo eo rājet. Eñin joñan, kwōjeḷā men eo termite elukkuun kajoor, eṃōjṇọ jān dile. Ej ba koṃwin jab arōk ṃweiuk ko ñan koṃ ilaḷ in, ijo dile rej kọkkure im kọọt, rūkọọt ej kọọt im rupe im kọọti. Lale 20 eoon, aolep ren riiti. A koṃwin, a koṃwin, a koṃwin, a koṃwin. Ewi wāween aṃ kọọrḷọk? Ekkat. Ñe kwōnaaj katak juon ni, bwijin waini renaaj wōtlọk. Ñe kwōnaaj katak juon pinana, enaaj juon wōt kijem pinana. Ak kwōjeḷā, jān juon pinana, bukwi jiṃa pinana renaaj joḷ jān juon wōt pinana. Amen. Eñin joñan, ak koṃwin kọọrḷọk ṃweiuk ko ñan koṃ ilañ, ijo ejjo im dile. Kiiō ej bar ba dile. Ak kiiō ej ba ejjo kiiō. Ejjo. Ñe ej ejjo juon men, elukkuun ruṃwij an effect ta eo me ej ejjo. Ta eo ej bōk jikin, ej āinwōt cancer. Kwōjeḷā cancer emaroñ in jino ippaṃ, jān iien eo me kwōj jino 13 aṃ iiō, 5 aṃ iiō. Cancer emaroñ in jino ippaṃ. Ejja āinwōt ejjo. Im Baibōḷ ej kwaḷọk ijin ej ba ṃae ijo ejjo im dile rejjab maroñ. Ia eo kwōj aikuj in, peañ ta eo kwōj aikuj in leḷọk ñan e? Peañ ta eo kwōj aikuj in leḷọk ñan e? Peañ ta eo kwōj aikuj in leḷọk? Riiti 20 eoon. Ak koṃwin kọọrḷọk ṃweiuk ko ñan koṃ ilañ, ijo ejjo im dile reban kọkkure, im rūkọọt reban rupe im kọọti. Wow. Ijo reban kọọte jeraaṃṃan ko aṃ ie. Etke ij ba kwōn ṃōttan joñoul? Ij ba kwōjeḷā men eo jej riab. Ak kōnke kwōpād ijeṇe. Ijo kwōpād ie ṇe. Kwōjeḷā ia ṇe kwōpād ie? Eñṇe, eñṇe. 19 eoon. Kwaarōk. Eñin unin aṃ ṃōko in leḷọk. Jañin in Kūris ijin. Ebooḷ ri jerbal. Jañin in Kūris. A ej ba ñe kwōnaaj kọkoṇ men kein otemjej ijo ilañ. Wow. Eo joñan an naaj Anij kake ñan eok. Jet elukkuun ebōṇōṇō ilo aelōñier, kwōjeḷā bajjek? Kōnke reñak Baibōḷ. Eñin unin ad katakin eok. Eñin unin aṃ itok ñan ṃōn jar. Jet rej ba ṃae, o, rikaki eṇ ej pull men bwe en lōñ an jāān. Of course, why not? Malakai ej ba ṃae kwōn bōktok juon ṃōttan joñoul ñan ia, likin lokatok ijo ḷotaan ej jutak ie. Amen. Ña inaaj jijet ijin im kwōle im maro im mej wōt ṇa ilikin ijin. Jerbal eo aō in ej kwaḷọk kōn gospel eo im Jisōs ear letok ñan eō bwe in kwaḷọk kake. Amen. Im jerbal eo aṃ ej kōṃṃan bwe likin lokatok im jerbal in an Anij en eddek. Amen. I think it's answered your question. Kwaikuji juon aṃ envelope, lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie. Kwaikuji juon aṃ envelope. Eñin ej juon ṃōttan, ñe kwaar jerbal ilo wiik eo kiiō im kwaar kōḷḷā, kwaikuj juon ṃōttan joñoul, jab kọọte Anij. Jab kọọte Anij. Ñe kwō juon aō ri tōl im kwōj kọọte Anij, keememej. Kwōjab aikuj tōl. Kwōjab aikuj tōl. Kwōn eñjake men in im ba ṃae, o, ña ij aikuj in resign bwe ijjab ṃōttan joñoul. Anij in ij jerbal ñan e, Ej juon Anij eo eḷap im emour. Eo ear bōktok eok jān marok. Im bwe kwōn itōn kọọte Anij, you cannot do that. Iuṃwin tōl in ijin. Kwōban juon ri tōl, innām ḷaṃ ejjab ṃōttan 10. Hallelujah. Kaṃṃoolol Anij kōn conference kein. Baba eḷak etal ñan conference kein, ej itok kōn overload fire. Eñin wōn in aō kwaḷọk ñan eok. Hallelujah. Elōñ ke jidik jab ro im rej tune in ilo online, ewōr wāween ko kilen leḷọk ilo online. Kwaikuj aṃ envelope ke wāween eo ṇe ilo screen ṇe aṃ. Amen. Nōbar Irooj. Jen jar. Jisōs, koṃṃool kōn men in lewōj kein aṃ. Kōjeraaṃṃan e. Kōjeraaṃṃan family kein im rej tiljek. Ijeḷā Irooj ke kōmro ar itok ñan ijin im ijjino e, kōm ar lukkuun lo ṃōjṇọ im aikuj. Ak kōn aṃ kōjeraaṃṃan armej rein, rej armej ro rej jeraaṃṃan im rej make wōt jeraaṃṃan kōn ke rej pokake eok. Rein karijeraṃ. Kiiō rainin ij jar bwe eṃōj aṃ kadedeḷọk aṃ kōjeraaṃṃan er. Ak ij jar bwe Irooj kwōn continue wōt. Kōṃṃan bwe winter in en peḷḷọk wōt im en ṃōrōṃrōm jeraaṃṃan im opportunity. Kōjeraaṃṃan kōmij kajjitōk, koṃṃool. Amen. Koṃṃool Jisōs. Jutak ijo kwōj pād ie. Kautiej Anij. Irooj, kōmij kaṃṃoolol eok im kōmij nōbar eok. O, eok kwōjarjar. Kōnono ñan Irooj ijo kwōj pād ie. Come on, kōnono ñan Irooj. Kōnono ñan Irooj. Unknown language, sing a new song. Al kōn juon al kāāl. Kalbara mamarandere. Ijo ilañ ewōr jikin ñan aolep. Eḷaññe jabwin emān kar jiroñ kiiō. Jisōs wōt eo jeraaṃṃantata. Jikin ilañ ñan kwe im ña. Ijo ilañ ewōr jikin ñan aolep. Eḷaññe jabwin emān kar jiroñ kiiō. Jisōs wōt eo jeraaṃṃantata. Eḷaññe bōk jikin ilañ ñan kwe im ña. Bar juon. Ijo ilañ ewōr jikin ñan aolep. Eḷaññe jabwin emān kar jiroñ kiiō. Jisōs wōt eo jeraaṃṃantata. Ej kōpojak jikin ilañ ñan kwe im ña. Hallelujah. Hallelujah. Jisōs koṃṃool. Ilo ad dāpij wōt eñjake eo ej pād ilo būruōm kiiō. Ilowaan Jetōb Kwōjarjar iṃōk eok. Ilo jibboñōn in jekōṇaan welcome tok rikaki in ad eo enaaj itok im bōktok naan eo an Anij ñan kōjwōj ilo rainin. Come on, leḷọk bwe jen kabbokbok ñan Jisōs. Ṃool. Ilo ad continue jutak wōt ijo kwōj pād ie, ikōṇaan bwe kwōn ālōkḷọk Baibōḷ eo aṃ ñan Matu 6 jebta, 34 eoon. Ilo ad jutak im kautiej naan kein an Anij. Matu 6:34. Im jab lo kwōn ba amen. Eo, jej maroñ ke kōnono ippān doon, 34 eoon, jen kōnono kiiō. Koṃwin jab inepata kōn ilju, bwe ilju ebwe kōn inepata ko ie. Inepata ko an rainin rebwe ñan rainin. Jen jar. Irooj, koṃṃool kōn naan kein aṃ ilo raelepen rainin. Ṃokta jān am roñjake im receive, ña ij jar bwe Jetōb Kwōjarjar kōnono ñan kōm. Tōl eō, letok ñan eō Irooj Anij, aolep naan ko renaaj wōtlọk ren itok jān kwe. Kōjeraaṃṃan eō im kōjeraaṃṃan armej rein. Katakin eō im katakin er. Ilo etaṃ Jisōs. Im aolep ren ba ippān doon, amen. Ij ba leḷọk bwijin kabbokbok ñan worship team. Ij ba leḷọk bwijin kabbokbok ñan worship team. Amen. Kaṃṃoolol rikaki in jemād kōn an wōnṃaanḷọk im tōl kōj ilo jibboñōn in. Jibboñōn rainin ak raelepen rainin, taitōl eo iar bōktok ñan kōjro ej ba, Jeremaia men ko rej bōktok mijak ñan kōj rainin im ilo iien ko rej itok. Jeremaia men ko rej bōktok mijak ñan kōj rainin im ilo iien ko rej itok. Ñe jenaaj kōnono kōn mijak, mijak ej juon iaan weapon ko Setan ej kōjerbali rainin ñan kọkkure nōṃba 1 plan eo an Anij. Men eo kein karuo, kōṇaan eo an Anij. Ak Anij, aolep ren ba ak. Ak Anij ej bōktok ñan kōj anjọ jān mijak. Amen. Anij ej bōktok ñan kōj anjọ jān mijak. Jen lale ṃōk ta in naan kein an Anij rej ba ñan kōj ilo raelepen rainin. Nōṃba 1, Anij ejeḷā aolep men ko rej waḷọk ilo mour ko ad. Meḷeḷein aolep men ko rej waḷọk ilo mour ko ad ilo kajjojo raan, Anij ejeḷā. Jemaroñ in ḷōmṇak ejjeḷọk ej loi ta ko jej kōṃṃani ilo mour ko ad, ak Anij ejeḷā. Ebajjeet ej kwaḷọk ilo bok in Hibru 4 jebta im 13 eoon ej kōnono āinwōt in ej ba ejjeḷọk men emaroñ in ṇojak jān Anij. Men in kōṃanṃan otemjej rej waḷọk im alikkar iṃaan mejān im jenaaj kwaḷọk wāween aolepen ad mour ñan e. Jerọwiwi ko jej kōṃṃani im kabūroṃōj Anij kaki im ḷōmṇak ejjeḷọk ej loe, Anij ejeḷā. Aolep ren ba Anij ejeḷā. Ilo naan ko ad, ilo kōṃṃan ko ad, ilo ta ko jej kōṃṃani im ḷōmṇak ejjeḷọk ejeḷā ta ko jej kōṃṃani im eṇojak ta ko jej kōṃṃani. Ak lale ṃōk ta in eoon in ej ba ijin, ejjeḷọk men en emaroñ in ṇojak jān Anij. Amen. Meḷeḷein men otemjej Anij ejeḷā. Men eo kein karuo, plan eo an Anij ñan kōj. Ilo bok in Jeremaia 29 im 11 eoon ej ba ijin, ña wōt ijeḷā karōk ko aō kōn koṃ bwe in kōjeraaṃṃan, aolep ren ba kōjeraaṃṃan. Bwe in kōjeraaṃṃan koṃ im jab kōjerataik koṃ. Amen. Rikaki in jemād ear bar kōnono kake ilo iien eo jaar leḷọk. Eñin ej naan in kalliṃur, ak kalliṃur eo an Anij ñan kōj. Eñin ej plan eo an Anij ñan kōj. Bwe enaaj kōjeraaṃṃan kōj im jab kōjerataik kōj. Kajjitōk eo in, etke jej mijak? Amen. Etke kwe im ña kōjro ej mijak? Elōñ iien jej mijak kōn ta ko rej waḷọk im meḷọkḷọk naan in kalliṃur ko an Anij ñan kōj. Amen. Ak lale ṃōk ta in ej ba ijin, ña wōt ijeḷā karōk ko aō kōn koṃ bwe in kōjeraaṃṃan. In kōjeraaṃṃan koṃ im jab kōjerataik koṃ. Kwōn eḷak etetal, kwōj etetal āinwōt juon ri jeraaṃṃan, ebajjeet, eñin ej kalliṃur eo an Anij ñan kōj bwe enaaj kōjeraaṃṃan kōj. Mour im lifestyle ko ad, jenaaj mour āinwōt ri jeraaṃṃan. Ebajjeet, naan in kalliṃur eo an Anij ñan kōj enaaj kōjeraaṃṃan kōj im jab kōjerataik kōj. Amen. Reiwōj ñan armej ṇe itūrūṃ im ba ñan e, kwōj juon ri jeraaṃṃan. Ebajjeet ej ba ijin, inaaj kōjeraaṃṃan eok. Ilo bok in Job 23, 13 ñan 14, Anij ejjab oktak. Ejjeḷọk en emaroñ in juṃae ak kabōjrak e jān an kōṃṃan men ko ekōṇaan. Ta kōṇaan eo an Anij? Bwe jen jeraaṃṃan. Amen. Ta kōṇaan eo an Anij ñan kōj? Bwe jen jeraaṃṃan. Armej ro ṃōtta ilo jibboñōn rainin, eñin ej kōṇaan eo an Anij ñan kōj, bwe jen jeraaṃṃan. Elōñ iien jej mijak im meḷọkḷọk kalliṃur ko an Anij ñan kōj. Ijāmin likūt eok make iaaṃ. Amen. Men eo kein kajilu, Anij ej pād ippād. Ñe Anij ej pād ippād, Ejjeḷọk juon men kōjro naaj mijake. Amen. Im ña ikōṇaan encourage eok ilo raelepen rainin. Ta eo kwōj ḷōmṇake, ta eo kwōj eñjake, ta eo kwōj kōḷmānḷọkjeṇ kake im mijake, imaroñ ke encourage eok, Anij ej pād ippaṃ. Amen. Hibru 13 im 5 ñab 6 eoon ej ba, koṃwin jab arōk ṃani, ak koṃwin joñane kōn men ko ewōr ippemi, bwe Anij ear ba, ijāmin eḷḷọk jān eok. Amen. Ijāmin eḷḷọk jān eok im likūt eok make iaaṃ. 6 eoon, innām jān peran im Irooj en jipañ eō, ijāmin mijak ta eo armej remaroñ in kōṃṃane ñan eō. Amen. Ijāmin mijak. Ebajeet Anij ej pād ippād. Ilo iien eo kwōj wanlaḷḷọk, ej pād ippaṃ. Ilo iien aṃ būroṃōj, ej pād ippaṃ. Ilo iien eo kwōj ioon men ko reppen, ej pād ippaṃ. Amen. Come on, leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs. Emaroñ in ilo relationship eo aṃ, ak emaroñ in ilo ājmour eo aṃ, im bōktok ñan eok mijak. Amen. Matu 28 im 20 eoon, im katakin er bwe ren pokake men otemjej eṃōj aō jiroñ koṃ kaki, im keememej bwe inaaj pād ippemi iien otemjej ñan iien eo āliktata. Nōṃba 4, naan in kalliṃur ko an Anij ñan kōj ilo iien ko rej itok. 2 Timote 2 jebta, 11 ñan 13, ej ba, eñin juon jabōn kōnnaan eo eṃool. Eḷaññe jaar mej ippān, jenaaj barāinwōt mour ippān. Eḷaññe wōnṃaanḷọk wōt ilo kijenmej, jenaaj barāinwōt irooj ippān. Eḷaññe jenaaj kaarmejjete kōj, eḷaññe jejjab tiljek, enaaj tiljek wōt. Amen. Im ej barāinwōt kwaḷọk ilo Sam 145 im 13 eoon, aelōñ eo aṃ ej ñan indeeo, im kwōj kiiñ ñan indeeo. Irooj etiljek ilo kalliṃur ko an, im eṃṃan ilo men otemjej ej kōṃṃani. Ij likūt aō kōjatdikdik ilo Anij, im enaaj tōl eō ilo iien eo ij confuse. Amen. Ta eo ak ta ko rej waḷọk ilo laḷ in rainin, ej bōktok confuse ñan generation in rainin. Ilo an eṃṃaan ñan eṃṃaan pālele, kōrā ñan kōrā pālele. Ak ej waḷọk ilo jabōn kōnnaan in, kwōn likūt Irooj bwe en pād ilo būruōṃ. Amen. Im men eo āliktata, ta eo Jisōs ej ba ñan kōj? Ta eo kōjro ej mijake? Ta eo jej mijake? Ta eo kwe im kōjro ej mijake rainin? Anij enaaj tōl eok ilo iien eo kwōj mijak. Anij enaaj jipañ ilo iien eo kōjro ej mijak. Amen. Ta eo Jisōs ej ba ñan kōj rainin? Jen door Anij ilo mour ko ad. Im anjọ enaaj bōk jikin ilo mour ko ad. Come on, leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs. Jelṃae men ko rej bōktok mijak ñan kōj rainin im ilo iien ko rej itok. Amen. Ña tōmak naan in ej ñan kōpooj, ñan kōpooj kōj. Ebajjeet kajjojo raan jej ioon men ko jej iooni ilo mour in. Amen. Ña ij bar leḷọk ñan rikaki in bwe en wōnṃaanḷọk wōt. Amen. Ekwe leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs. Eñin ej naan eo ña iar kōṇaan jiroñ ak kōketak kōjro ilo raelepen rainin. Jelṃae men ko rej bōktok mijak ñan kōj rainin im ilo iien ko rej itok. Jutak ijo kwōj pād ie. Hallelujah. Jej ri anjọ. Kōj jej ri anjọ. Praise God. Ilo ad itok ñan jeṃḷọkin iien in, jeḷā emaroñ in Ak kaṃṃoolol Anij bwe ej kōnono ñan kōjro rainin bwe jen anjọ, jen mijak. Jisōs koṃṃool. Ilo ad itok ñan jeṃḷọkin in, jen kautiej e Anij ilo raelepen rainin. Jisōs koṃṃool. Come on, lelōñḷọk ainikien im nōbar e. Jisōs koṃṃool. Irooj ij lewōj būruō. Ij kōṇaan mour ñan eok. Aolepen aō kajoor. Kōṇaan Irooj ij lewōj būruō. Aolepen aō kōṇaan mour ñan eok. Aolepen aō kajoor. Kōṃṃan ñan eok ankōṇaan. Hallelujah. Ilo ad itok ñan jeṃḷọkin iien in, ij jab kōṇaan ṃōkaj kōn iien in. Ij kōṇaan kōpeḷḷọk opportunity in ñan jabdewōt ear kobatok ilo raelepen rainin. Bōlen kwōj pād ilo online, ak bōlen kwōj pād lowaan ṃwiin im kwaar kobatok im kwōj jañin jeḷā Jisōs ilo mour eo aṃ. Kwōj jañin leḷọk mour eo aṃ ñan Irooj. Ij kōṇaan kōpeḷḷọk ñan jabdewōt kwaar kobatok ilo rainin. Baibōḷ make ej kwaḷọk bwe etiljek im wānōk eo ej kwaḷọk Jisōs ilo lọñiin im tōmak ilo būruon. Revelation 3:20 ej ba ij jutak ilikin aṃ aor im ij kōḷḷaḷḷaḷ. Bōlen kwaar kobatok im kwōj jañin jeḷā Jisōs ilo mour eo aṃ. Rainin ña ikōṇaan kōpeḷḷọk ijin ñan jabdewōt kwaar kobatok im kwōj jañin jeḷā Jisōs im kwōkōṇaan itok ñan Jisōs. Ña iban ba kwōn kajutak peiṃ ijo kwōj pād ie. Ña ij kajjitōk ippaṃ bwe kwōn wōnṃaantak im meet eō ijin ṃaan im ij kalliṃur bwe inaaj lead eok ilo jar in itok ñan Jisōs. Ñe kwe in, come on, wōnṃaanḷọk, wōnṃaantak. Ilo an wōnṃaanḷọk wōt worship team, itok jān ijo kwōj pād ie. Irooj ej kōnono ñan eok. Rainin ej raan in lọmọọr. Ilju emaroñ in ejjeḷọk iien. Wōnṃaantak. Ewōr ke juon? Koṃṃool Irooj. Ij kōttar eok, ewōr ke juon? Wōnṃaantak, ña ij kōttar eok, ewōr ke juon? Iọkwe eo aṃ. Iọkwe eo aṃ eḷap eṃṃool. Ña ikōṇaan bwe aolep ren allōñ naan in jar kein jen lōñ ñan ṃaan. Im barāinwōt ro rej tune in ilo rainin, Irooj Jisōs, ña juon ri jerọwiwi. Joḷọk aō bōd kōn aolep likjab ko aō. Ña ij kwaḷọk eok ilo lọñiō im tōmak ilo būruō. Koṃṃool kōn lọmọọr in. Koṃṃool kōn aṃ iọkwe. Ṃool lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie. Irooj, koṃṃool kōn aolep rein raar jar jar in, include rein rej tune in. Ña ij jar bwe Anij kwōn letok kajoor ioon armej rein raar jar jar in. Ta ko renaaj iooni, ta ko renaaj face-i. Kōjeraaṃṃan er ilo etaṃ Jisōs. Kōmij kaṃṃoolol eok im kōmij nōbar eok ilo etaṃ Jisōs. Kajjitōk bwe aolep ren jijet ijo ko rej pād ie. Im āinwōt ba, āinwōt an kar rikaki in jemed ba ke, jenaaj bōk offering in, im offering in ej ñan conference. Im ilo envelope kein ewōr ruo amount, juon 50, im juon ej $100. Ñe kwōj kōṇaan leḷọk ilo online, ekwe, text to give, nōṃba ṇe 808-201-1122, im likūt im ba Marshallese Conference. Kwōj likūt $100, ak kwōj likūt $50. Ak ñe kwō pād lowaan ṃwiin, kajjitōk ippān ajri rein bwe ren wōnṃaantak. Im ruo amount ko jej kōṃṃani wōt rainin. Im ikōṇaan encourage eok, conference in ej adeañ, ejjab bar an juon. Ej adeañ. Im ñe kwō kōṇaan kōṃṃane 50, lelōñḷọk peiṃ. Ñe kwō kōṇaan kōṃṃane 100, ewōr bar lelōñḷọk peiṃ. Wōn eo ej lale $50? Lelōñḷọk peiṃ. $50 ej pād ippān Deacon Rikaki Reno, $100. Koṃro maroñ ke itok ijo bwe en clear, adeañ kōṃṃane bwe armej ren jab confuse. All right, $50, Rikaki Reno, im $100, Deacon Namo. Ro rej kōṃṃane 50, lelōñḷọk peiṃ. Kwō kōṇaan bōk kuṇaaṃ ñan conference in, kwōj kōṇaan kōṃṃane $100. Okay, bar lelōñḷọk peiṃ. Praise God. Lelōñḷọk peiṃ. Kalikkar ñan ajri rein bwe ren lewōj juon aṃ envelope im kwōnaaj likūti ñan conference, Marshallese Conference. Hallelujah. Elōñ ke jemiji? Lelōñḷọk peiṃ. Jisōs koṃṃool. Ij lelōñ wōt ainikiōṃ nebar etaṃ. Ij kotak peiṃ raan otemjej. Iton kobrak eō, Jisōs, bwe en āindein. Jutak ijo kwōj pād ie. Lọñiō ej kwaḷọk ñan eō nebar etaṃ. Ij lelōñ wōt ainikiōṃ Ainikien nebar etal. Ij kotak pein raan otemjej. Iton kobrak eō, Irooj Jisōs, bwe en āindein. Lọñiiō kwaḷọk ñan eō nebar etal. Jen al im hallelujah. Hallelujah, oh, hallelujah, oh, mour in nebar etal. Bar juon ippān doon. Jen al im hallelujah, oh, hallelujah, oh, mour in nebar etal. Irooj, koṃṃool kōn jeṃḷọkin iien in. Ña ij lewōj kajjojo family kein im rej pojak in leḷọñ ñan conference in aṃ. Kōjeraaṃṃan er. Kōjeraaṃṃan family kein aer. Kiiō ña ij jar kōn naan eo aṃ bwe en itok ilo būruōm. Jab ñan liaakḷọk, ak kōmin mour kake. Seal im kapene, Irooj Anij. Jeraaṃṃan eo aṃ bwe en itok ioom im kalbubu kōm kiiō im iien ko rej itok. Kōjeraaṃṃan jān dik ñan rūtto. Kōjeraaṃṃan kōm kajjojo. Rein rej kobatok ilo online barāinwōt, Irooj. Rein raar kobatok, Irooj, ilo raelepen rainin. Kōjeraaṃṃan kōm ilo rainin. Ṃae jọteen in, Irooj, ña ij jar, kaṃṃoolol eok im ij nōbar eok kōn ta in kwōj kōṃṃane. Ilo etaṃ Jisōs im aolep ren ba ippān doon, amen. Ekwe, kwōnaaj bōk ṃaantak wōt offering eo aṃ im likūt ilo ijin. Anij en kōjeraaṃṃan ioon doon ilo 6 awa jọteen in ilo ijin. Aṃ kalliṃur tiljek eḷap jān joñan.